Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Taṃ kho bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so bhagavā เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถกึ่งบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavāti เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ เอามอบเลย Kāyena vācāya va cetasā vā ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ กรรมหน้าที่เดียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า Buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va buddhe เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhīti เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ Kāyena vācāya va cetasā vā ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ ขอพระ ซึ่งโทษล่วงเกินนั้นๆ Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั้นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักขิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไป ควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นๆ Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เพื่อการสังวรระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป ที่มีหนังสือเปิดที่หน้า 36 นะครับ 36 นะครับ Handa mayaṃ ovādapātimokkhaggāthāyo bhaṇāma se. Sabbapāpassa akaraṇaṃ การไม่ทำบาปทั้งปวง Kusalasupasampadā การทำกุศลให้ถึงพร้อม Sacittapariyodapanaṃ การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ Etaṃ buddhāna sāsanaṃ ธรรมสามอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย Khanti paramaṃ tapo titikkhā ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง Nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง Na hi pabbajito parūpaghātī ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย Samaṇo hoti paraṃ viheṭhayanto ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย Anūpavādo anūpaghāto การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย Pātimokkhe ca saṃvaro การสำรวมในปาฏิโมกข์ Mattaññutā ca bhattasmiṃ ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค Antañca sayanāsanaṃ การนอนการนั่งในที่อันสงัด Adhicitte ca āyogo ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง Etaṃ buddhāna sāsanaṃ ธรรมเหล่านี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หน้า 71 Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare. Kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Divā tapati ādicco, rattiṃ ābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātavedā paṭikkama. Suvaṇṇabhūmiṃ gantvāna soṇuttarā, mahiddhikā pisāce niddhamitvāna brahmajālaṃ adesayuṃ. Ete sabbe yakkhā palāyantu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu no sadā. Ākāsaṭṭhā ca Brahmā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, sotthiṃ gacchantu devatāgatā. Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā, tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā, siddhibrahmā ca indā ca catulokābhirakkhakā, samuddā bhūtā gaṅgā ca sabbajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī, udadhi udadhī, nadi nadī, jaya jaya gaganatalanisaya nirayaseyyasenā sumerurājabala-narajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsuddhāgānamukhajā, jaya jaya ruṇṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagandhakaṃ, jaya jaya gajagganaturaṅganasukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā, jaya jaya ruṇṇamukhasātrā jinasenārī puṇṇasuddhiratī, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā, jaya jaya dharaṇī sānti sadā, jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge, jaya jaya varuṇṇayakkhe, jaya jaya rakkhase surabhujatejā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya rājādhirāja jayaṃ, jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya arahantaṃ paccekabuddhasāvakaṃ, jaya jaya mahesuraṃ gaharo harindadevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi, indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo, isino sāvakā sabbe jaya rāmo bhavantu no, jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena jayatejena sotthī bhavantu no, etena buddhatejena hontu no jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pā Pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā sabbagaṇā mahesino. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu, sukhitā hontu sabbadā, rakkhantu sabbasattānaṃ, rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā, yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā. Rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā, kāyasukhaṃ cittasukhaṃ aharantu. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ verāpathehi me ca, abyāpuccehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhagotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. ต่อหน้า 77 พุทธบรมีนะ Buddhādhivirajaṃ Saddhammo seṭṭho amhe rakkhantu pāyato. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Etena saccavajjena buddho viya buddharūpampi mahātejaṃ mahānubhāvaṃ bhavatu yāva sāsanaṃ. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramī sampanno dānaupapāramī sampanno dānaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlapāramī sampanno sīlaupapāramī sampanno sīlaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammapāramī sampanno nekkhammaupapāramī sampanno nekkhammaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāpāramī sampanno paññāupapāramī sampanno paññāparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyapāramī sampanno viriyaupapāramī sampanno viriyaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā khantipāramī sampanno khantiupapāramī sampanno khantiparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā saccapāramī sampanno saccaupapāramī sampanno saccaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā adhiṭṭhānapāramī sampanno adhiṭṭhāna upapāramīsampanno adhiṭṭhānaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā mettāpāramīsampanno mettāupapāramīsampanno mettāparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā upekkhāpāramīsampanno upekkhāupapāramīsampanno upekkhāparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dasapāramīsampanno dasaupapāramīsampanno dasaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā samattiṃsapāramīsampanno samattiṃsaupapāramīsampanno samattiṃsaparamatthapāramīsampanno. บทต่อไป เมตตานิสังสธรรม Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime Ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Atthi anodhiso karuṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso karuṇā mettā cetovimutti. Atthi disāya karuṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi anodhiso karuṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi odhiso karuṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi disāya karuṇā mettā cetovimutti. Pañcahākārehi anodhiso karuṇā mettā cetovimutti. Sattahākārehi odhiso karuṇā mettā cetovimutti. Dasahākārehi disāya karuṇā mettā cetovimutti. Katamehi pañcahākārehi anodhiso karuṇā mettā cetovimutti. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi pañcahākārehi anodhiso karuṇā mettā cetovimutti. Katamehi sattahākārehi odhiso karuṇā mettā cetovimutti. Sabbā itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhāvā averā abyāpajjhā anīghā dukkhā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi dasahākārehi disāya pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi dasahākārehi disāya pharaṇā mettā cetovimutti. ต่อเลยนะครับ ปฏิราวิภังค์ Handa mayaṃ paṭirāvibhaṅgavarūpāṭhaṃ bhaṇāma se. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samudhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayoti. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātu Buddhānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotā viññāṇadhātu yā taṃ sampayutta dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ viññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayoti. Adhipatipaccayoti. Khandhādhipati khandhasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samudānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samudānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samudānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samudānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garu katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena Ārakkhaṇapaccayoti. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayoti. ขอความสงบสักนิดหนึ่ง พระคุณเจ้า สามเณร ก่อนที่จะแผ่เมตตาเด้อคุณยาย หรือว่าใครจะไปทำธุระส่วนตัว เปลี่ยนอิริยาบถ แล้วก็กลับเข้ามาแผ่เมตตาอีกครั้งหนึ่ง ก็บรรยากาศในขณะนี้นะครับ เป็นบรรยากาศการไหว้พระสวดมนต์นะครับ มาเยี่ยมคณะครูบาอาจารย์ หนึ่งวันหนึ่งคืน เพื่อให้เป็นประโยชน์กับทั้งสถานที่ เทวาอารักษ์ เจ้าที่เจ้าทาง ให้ได้มาร่วมอนุโมทนา แล้วก็เอาประโยชน์การมาของพวกเราด้วย ก็บรรยากาศในขณะนี้นะครับ เป็นบรรยากาศการทำวัตรสวดมนต์ภาวนานะครับ ที่พักสงฆ์ โพธิธรรมพุทธบุตรนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านพระอาจารย์องค์ดำนะครับ ท่านได้สร้างให้เป็นที่พักสงฆ์นะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ หรือว่าญาติธรรมผู้เดินทางไปมา ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ที่สร้างเพื่อให้เกิดคุณค่าแก่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม และก็ผู้ที่สัญจรไปมา เป็นที่พักของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการจาริกสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับ ได้มาพักมาปฏิบัติธรรมนะครับ ที่พักสงฆ์โพธิธรรมพุทธบุตรนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านโพนโกนะครับ อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เป็นที่ตั้งใหม่นะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ แม้กระทั่งไฟฟ้านะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้มีเฉพาะไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งมีญาติธรรมได้ถวาย ได้ทำบุญมานะครับ ก็พอได้ใช้นะครับ ในการให้แสงสว่างนิดๆ หน่อยๆ นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้ให้พอได้ชาร์จไฟ พอได้สวดมนต์นะครับ แก่เครื่องเสียงนะครับ ก็หากแม้นญาติธรรมนะครับ มีความปรารถนาจะร่วมสร้างบารมีกับท่านพระอาจารย์องค์ดำนะครับ ก็สามารถติดตามเฟซบุ๊กพระองค์ดำยอดสิงห์นะครับ เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับ ในการประพฤติและการปฏิบัติ ในการก่อสร้าง สร้างวัดนะครับ สร้างให้เกิดเป็นที่พักสงฆ์นะครับ ให้ได้เกิดคุณเกิดค่าในพระพุทธศาสนานะครับ ก็คงจะยุติการส่งภาพบรรยากาศแห่งบุญในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ให้กำลังใจท่านพระอาจารย์องค์ดำยอดสิงห์นะครับ ในการสร้างวัดถวายพุทธเจ้า ถวายไว้ในพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พิเศษนะครับ ที่คณะสงฆ์จากสวนป่ากตัญญูตารามนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ญาติธรรมจากปราจีนบุรีนะครับ จากกรุงเทพนะครับ โดยมีโยมเยาวลักษณ์นะครับ ได้พาเพื่อนพาคณะนะครับ มาร่วมสวดมนต์นะครับ แล้วก็ถวายกุฏิในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คงจะยุติบรรยากาศในค่ำคืนนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากแม้นว่าบุญกุศลใดๆ ก็ตามนะครับ ที่เกิดขึ้นจากการประพฤติ จากการปฏิบัติของคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ของญาติธรรมนะครับ ก็ขอให้ญาติธรรมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ได้อนุโมทนาและมีส่วนแห่งบุญที่คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัตินะครับ หากแม้นว่าท่านทั้งหลายมีอุปสรรคปัญหาในชีวิต ก็ขอพลังแห่งบุญเหล่านี้นะครับ จงเป็นพลังให้ท่านทั้งหลายได้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคในชีวิตต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน ขออนุโมทนา